Man, lah. Ayo. Oh, anjay, situ kan. Man, anu. Situ. Ayo. Dua kita main. Dua. Ada. Oke, Pak. Babi lah, kiper kau itu, kiper. Oh, iya, kiper, Pak. Ayo, Pak. Kami main bola. Iya. Baik, baik. Ayo, tuh. Ah, belum lama enak mangka-mangka ini. Iya. Hei, hei. Hei, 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 hei. Betigo kita main. Ayo, ayo, bola. Ayo, bola. Ayo, kau main. Kiper lah. Oi, oi, kemana kan? Jangan, bola kau, kau, kau. Ayo main, Bah. Ayo, cari apa kau? Passing, bantu kau sendal apa? Cepat semangat aku ni. Tahu. Di tengah, eh. Dah. Tahu, ah. Kau lebari lah, kau lebari, lebari. Macam mana aku nak ngegoli? Cak itu. Ya. Kecil ni besar. Oh. Besar jangan, oh, sudah besar. Ini loh. Oh, daun jambu besar di situ, no. Benar sih, jangan jadi kiper. Oh. Benar. Ayo. Ayo, cepat dikit. Oi. Anu. Oi. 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 Wow. Oi. Mana situ? Mana ni? Gol. Wait. Anu. Oh. Wait. Wait. Ya, mana ya bola ya? Woi, sana woi. Hei, hei, sana woi. Sana woi. Hei, hei, sana, hei, sana. Hei, oh, oh, sana woi. Oh, kejar, oh, kejar, oh. Woi. Oh, woi. Gila kau, woi. Sana, woi, sana. Sana, woi. Oh, bola, yo, situ. Oh. Oh, gawang aku. Oi. Oh. Oh, gol. Sudah, kiper, kiper. Gol. Iya, iya. Cepatlah sikit. Kau main bola ni. Cepat, cepat, cepat. Kau kasih aku. Cepat, ya. Ayo. Ayo. Ini bolanya. Weh, weh. Woi, woi. Jok, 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 sakit, Jok. Hah? Ah, besar kau, eh. Kau, eh. Jok, tangan ini, eh. Duit, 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 duit. Oh, oh. Oh. Oh, duit, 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 oh. Ah, ini bolanya. Maju terus. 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 Sudah. Terus. Oh, oh. What? No. Aneh. Oh. Woi, apa tu? Apa tu? Oh, oh. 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 Sik. Kartu merah saya itu, saya kartu merah. Tahu. Sakit dah, Bang. Aduh, sakit kepala. Aduh. Woi, kau sakit, kau sakit di kaki. Sik. Kepala. Sik. Dak katek main wasit, dak katek wasit. Nanti, Sik. Nanti, nanti kau. Kau kan wasit. Nanti, nanti, nanti. Gilo. Penalti mana? Penalti, gilo. Bener lah sikit, mak dekat nian ini. Majulah, eh, maju mundur, oh. Ah, mana pas dulu? Tuh. Tahan, kau tahan. Ayo, kau tahan. Sakit tentang aku ni, yo. Oh. Sikit penalti. Makanan lagi aku nembak. Nah, di sini lah. Sini. Ah, dah, tenang, Bang. Yo, tenang. Tahan, tahan. Ah, ya, ni lah. Sudah, tenang bae. Banyak kali kaya kau. Nak sini aja. Ah, terus, mono, mono terus. Sampai ujung gang aman kau terus, sampai tu. Terus, terus. Tahan, kau tahan, kau tahan. Sampai sana kau, sampai ujung kau sana. Ya. Mana, Sey? Kaki wasit. Oh, oh. Mana? Ada yang kau. Bang, jangan ngacem lagi dia. Ulang, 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 ulang. Ulang, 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 ulang. Mana bola? Ulang kau. Iyo. Kau mundur, dia dak mundur. Udah mundur, kita mundur. Kau lagi lah. Oh, aku gitu. Oh, iya. Aku gitu. Nah, terus, terus. Benar lah dikit nendang tu. Nah, kau tahan, kau tahan. Yo. Sakitnya aku nendang ini. Ah, aku lidah kan. Eh. Ah, apa? Kayak Ronaldo ni anu, yo. Cepatlah sikit. Woi. Bus. Wah. Wah, kali. Wah. Gol. Mang, mangkat dah, kan. Gol, gol, gol. Ah. Terus. Oke, oke. Oh, terus, kiri, terus. Oh, woi, tukang parkir, terus. Woi, woi, woi. Oh, benar lah. Ah, itu bolanya, itu, itu, itu bola. Oh. Oh. Ah. Woi. Woi. Ah, masuk. Ambil. Woi. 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 Mundur dikit, mundur dikit. Ah. Jauh. Cepat lah dikit. Ah. Dah. Woi. Oh. Woi. Oh. Woi. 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 Mana sih? Eh. Mana? Wah. Woi. Mana bola? Oh, mana bola? Cek, cek, nanti, cek, nanti, nanti. Gila penalti. Oh, cek, nanti, nanti. Apa penalti? Masuk. Pakai itu. Cek, cek, penalti, cek. Tidak, penalti. Kau tenang, kau tenang. Aku nak tangkap tendangan kau. Tenang, eh. Eh, kau tenang, kau tenang. Ya, eh, tenang petir. Tenang petir, kau lihat ini. Nak petir, nak badai, kau tenang, aku dak takut. Tenang, eh. Oh, sini kau. Aku. Sini. Kau tenang, eh. Oh. Tenang. Iya. Kagek kau ke kanan, aku ke kanan, eh. Oke. Ya. Oke. Tenang petir, eh. Iya. Hai. Tenang, tenang, tenang. Ah, eh. Tendangan apa, Lek? Tendangan petir. Oh, ayo, hati-hati, Lek. Ayo, apa? Petir. Petir. Ah, eh. Petir. Tenang. Tenang, tenang. Ah, eh. Tenang, tenang. Woi. Apa begitu? Wah, begitu. Macam mana? Gitu lah. Kau kuat nendang kau. Kan SD main bola kan SD. Ulang, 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 ulang. Ulang. Ah, gila, ulang lagi. Kuat kuati, kuat kuati, kuat kuati. Atau tadi tendang petir. Ya petir lah tadi tu. Bukan petir itu. Apa? Rodok. Benar, oh, benar. Oh, keras tendangan aku ini. Ayo, ayo, ayo. Tendang petirnya, ayo. Petirnya nih. Ya. Ngapo? Hei. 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 Ngapo kau nangis? Kau kuat nian nendang sakit mata. Iya, tenang petir. Tenang petir. Tenang petir. Ah, kelilip. Allah, mati ya. Ah, aku dak tahu-tahu. Aduh, merah mata ke buto. Aduh, diam sini. Mana, mana, mana? Lele mana? Sini, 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 sini. Oh. Apa? Nah. Apa? Mato, bukan kuping. Oh, mato. Semua, eh? Semua tahu, kan? Ya, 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 ya. Mana tu? Mata aku je, mana? Tengah. Tak tahu. Ah, semua, ayo, cepat. Ayo, ayo. Balik, balik. Sakit galo, dah badan main bola. Tapi Aceh jugo pukulan aku tadi. Cok Neymar. Sakit mato dah. Kaki lah sakit pulo. Oh, buka. Kau sliding hati gilo anjing. Ah, di mano lah beli obat ini? Beli obat dulu lah. Tak balik galo. Wong, wong. Sini kau. Obat, beli obat. Sakit kaki aku. Sakit kaki aku. Kaki sakit. Sakit kaki. Kaki. Sakit. Main bola. Sakit kaki. Iyo, sakit kaki aku. Sliding adi. Iyo. Beli obat. Beli obat. Obat, eh? Tahu dak kau? Situ, situ. Situ. Tahu dak kau beli obat? Apotek. Kau ini belilah dulu. Belilah situ, cepatlah. Tahu di duit pulo kau ini. Kau pacaklah dulu. Duit kau. Duit kau dulu. Apa dio? Alang kecemekean kau ini, duit bae. Pakailah dulu 5.000. Oh. Beli obat yang nak diamputasi dokter ini, amen dak dibeli obat. Astagfirullah. Kau ngomong bae di apotek itu, eh. Ngomong. Beli obat. Suruh bapak aku. Bapak kau. Ya, bapak kau mayar lagi. Nah, belilah. Banyak pulo rasan budak ini bisu ini. Sakit ini. Banyak rasa pulo. Astagfirullah, budak ini. Kau ngapoi balik lagi? Duit kau dulu. Omongi duit bak kau dulu, beli duit bak kau dulu. Ya Allah, kau ini cepalan diamputasi kaki aku ni, sakit nian. Aduh. Cepatlah, oh, belilah dulu, belilah dulu. Kaki aku. Dokter, dokter, tolong dokter. Ya Allah, lamo pulo bisu tu. Nah. Apo dio ini? Ngomong. Apo dio? Aku minta beli obat. Oh, budak ni. Oi, obat. Pacak ngomong kok. Aku minta beli obat, bukan ini. Ini Aqua. Oi, pacak minum ini lolo. Ui, ini yang kau ni. Dak sehat idak, aku dak sembuh minum ini. Obat apo ni? Apo dio buka ni? Dio tahu lah, nah ini aku be tahu ini dibuka dulu nak minum. Oh, buka ni. Buka dulu, eh. Kak, jangan lagi. Lebar ni. Banyak kendak pulo kan. Sembuh ni ndak? Sembuh, eh? Mana lagi? Minum. Minum, eh?